Corporate governance no ta algo cu ta wordo haci na nos como comunidad, ni como gobierno, e ta algo cu mester wordo haci hunto, den conhunto cu otro, cu intencion claro pa hisa e nivel di integridad riba nos pais. Integridad ta wordo considera como esencia primordial cu ta midi exito berdadero di henter un nacion. E esfuerso na tereno di corporate governance ya a bin ta tuma lugar caba for di un periodo, ya caba for di 2020. E comision ta trahando, e comision corporate governance, of e comision corporate governance a bin ta duna gobierno y guia gobierno pa loke ta trata e parti na legislativo y e tarea aki cu nan a bin ta haci a crea e fundeshi pa nos por sigui desaroya riba dje. Dos di e proyectonan cu e comision a bin ta traha riba djele ta e Landsverordening Corporate Governance y e Corporate Governance Code. E dos conceptonan aki a wordo crea den e comision Corporate Governance den cooperacion cu e Instituto Themis Institute y tambe cu e profesional di mi bureau hunto cu professor Kunneman. Den proceso di implementacion, mester tene na cuenta cu e circunstancianan special cu tin na Aruba, manera e limitacion di recursonan y tambe e capacidad di cada un di e entidadnan. Dia 3 y 4 di november venidero, nos ta organisando un congreso consultativo riba e topico di corporate governance. Y esaki nos lo brinda oportunidad na tur profesional di aparato publico y semi-publico, pero tambe studiantenan di Universidad di Aruba, pa asina cu nan duna input riba e ontwerp Landsverordening Corporate Governance y tambe riba e ontwerp di e Corporate Governance Code. Esaki lo wordo presenta door di señor Carlos Gaimo y cu otro profesional riba e tema aki nan. Y como minister di Integridad, den nomber di voorzitter di Commissie Corporate Governance, señor Josie Laclay, mi ta haci un yamada na tur entidad publico y tambe semi-publico pa acudi na congreso consultativo aki nan, cu lo tuma lugar na Universidad di Aruba. Participacion ta completamente gratis, pero cupo ta limita. Asina cu nan por sigura bo spot pa loke ta trata e congreso consultativo aki na riba tema di corporate governance, cu lo tuma lugar riba 3 y 4 di november venidero na Universidad di Aruba.